Arkadaşlar hepinize günaydın. Bir karlı pazar sabahından bugün 3 araba Alagöz Yaylası'na gideceğiz. Merkez Yaylası dediğimiz bölge. 50-60 santim kar olduğunu düşünüyoruz. Biraz sonra arkadaşlarla buluşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, rotaya giriş yaptık. Şu an Yünlü Yaylası'na doğru gidiyoruz. Oradan geri de Merkez Yaylası'na geçeceğiz. 3 arabayız. Bir adet çavuş lastikli aracımız var. Diğerleri çamur lastiği. 33 hepsi. Ekip sağlam. Ayaşlı Eray. Işıldık abi. Ayaşsız Eray. Karı görünce oynamayın. Ne oğlum? Vallahi karıştı. Bir şey söyleyeceğim. Çok gizli. Bunu hepiniz sonra öğreneceğim. Kameramanların çilesi. Bu. Ne olacak bu halimiz bizim böyle? Ha işte. Onlar orada offroad yapıyor, araba sürüyor. Biz burada ayaklarımızla offroad yapıyoruz. Kestik. Çavuşun farkı işte. Başına bir şey yol açılır, yol açılır. Abi iş diş ne kadar? İşte 250 kardeşim. 250. Bize ne olur abi? Biz kardan yapıyoruz, 200 olur kardeşim. Tamam. En fazla. Yapabileceğim. O zaman sıraya geçiyorum ben. Isıtmalı olursa 300 lira. Isıtmalı soğutmalı ha.
Gider mi buradan? Yok. Tam düz geri git. Abiye versene abi yolu. Çavuş denesin, o gelir lan. Biraz geri çıkın. Ali abi geldi zaten geçer. Az şurada bir şeye düşmedi sürece. Karate acemi yeni kaydoldu mu? Aslında Zorlamasa da ağaca vinçlesek. Eray bu çukuru ortana alabiliyor mu? Aşağıdan vurup gelse çıkardı o ya. Çıkar abi orada. Sol teklersi sol. Burada taş var ya, taş olmasa. Abi taş var, taş. Buradanmış, taşın üstü burada. yağmur gibi yağıyor. Çıkmazsa, Eray sağdan vur, sağdan. Aman soldan vur. çıkmazsa Taş şuna var, vinçlesek taş, geçiyor ya. Taş olsun bana, gel. Buradan vur, buradan. Oğlum ayağında boşuyor senin de yürüyor buralarda. Sen onu bunu boş ver. Şaka baka önümüzden beri gözüküyor ama gene iyi çıktı o lastiklerle. Vallahi diyorum bak. Serdar işleyen var da çekil. Senin seni çekmiş o. Çekenler, işe çekenler ama. Abi şu hakikaten de Çok ciddi kar var. Beylerleri komple buz altı. Düşmüyor. düşmüyor. Çektirmen vurdurman lazım. Serdar yine inşa yapıyor. Kestik. Yok algı yaptın da öyle olmaz. Nasıl oluyor? Eray, Araba geri ya. gel, geri gel, geri gel.
Tutun arabayı tutun. Hiç zorlama bağlıyor. Gelir dur. Geldi. Bir daha. Geri gitme dur. Hiç zorlama bağlıyor. Gelir dur. Geldi. Bir daha. Geri gitme dur. Can abi. Zırhımızı giyelim diyorum. Giy abi soğuk. Eksi kaç şu an? Eksi 5-10 var herhalde. Vardır. Aç lan. Ya ben olmasam yine çıkamazdı. Arkadan itim elimde de. Doğru ama çizgi film olandan doğru var ya.
Abi buradan gideceğiz. Burada ağaç devrilmiş. Buraya zaten çıkmıyor ki. Araba yok, yol yok orada. Aynen. Biraz şöyle çık. Sol abi diyor. Sol abi. Ağacın dibine gelecek. Alana düşecek. Buradan gelecek. Ağacın dibine. Buradan geleceğiz de gelmiyor. Tamam bir daha dene gelir. Bu deldi mi? Bizim arabalar çıkar lan buraya. Gel. Tamam, tamam abi. Ağacın dibinden soldan. Yeni yol yap kendine. Olmadı. Abi ta geriden gireceksin. Yeni yola gir. Kendine yol yap. Abi ayak izimi takip et. Tuncay abinin oraya kadar aynı izden vur gel. Gel bir daha o zaman. Abi siz şuradan. Yo çok gitmesine gerek yok. Bırakma git. Bırakma açana kadar git. Hadi sırayla bekliyoruz hadi. Lan Kazım ne geldi lan yine? Çekil abi çekil. Az sal bir daha vur. Yo vurmayacağım. Eray'ı alacağım. Eray vursun. Çıkamazsa onu çekelim bundan. Serdar bunu bana bir at. Ha yavru ha. Dur. Ha. İzlen. Yürüyorsun abi. Dur. Burada kanal atmamamız lazım. Keskin bir dönüş. Tamam. Yeter. Olmaz sağ. Arkasından devam et. Arkasından.
Abi adam gitti la. Buranın altı Ergin abi. Alacaksın ya diyor. Azıcık yardım et. Dur, dur, dur. Gel. Abi özür dilerim. Yavaş duruyorsun hava atacağım diye. Yavaş duruyorsun. Çok akis. Akisten ses geliyor. Hadi git. Hadi git iyice git. Koş. Hadi gidelim.